aha amari no ani tuma ani jo anyal bela den fula kode o nala so nanya fe ka anna wala da damna ayro horo la di haketo antoli do ko misen woro jati abene anna sunte tuma le maya aha otuma mina adam na kogwe bisin anin fila kuma sobolu yida kabe nyafoli temine numa kuma sobolu yida kabe nyafoli temine numa yala amra nyafoli menuke wole kuma den gbengle malo kuma sobo mele kuma den gbengle maldi ani meni kuma den gbenje mamaldi wotuma alukeli to ani kuma sobolu jere al kamasire yela mana kaki nyonde nyamenka kama sonon keli to bela dene mafale di akra gbengle madi akra gbenje madi a gbengle ma yomi ni ango se ka ko bang ikomi banning bang ikomi isombele akoma ani te ikomi ka misiduli ka lute sa ali bilibili ali Sénégal nyamari bon ani dom oli gbengle madi koni afosa ko la ba ani la be ani la ji ani la si ani mana oli gben flamal ledi wala gbe kamalu ko nyesom amante labara wala labeli ani la kafo ani la kuma kata onyama oli gben semambali akara osusu de ni kelitole oro alaba mafanene koni ni alukira kala kuma subo di mutusa dia go afoka abela ban labrale koni alaban ba ke labrala oye jatimna la adamna kechulema okoro akelito damna bo bang bengelema leoldi bengelema wole nyole ke sayidini bengelema le sayidini sayima bon bengelema no bang we kelito de koni bang wodike akumasubodi bang wodike akumasubodi koni nafra ka foko bang we bani ne de we kelito de koni bang wodike akumasubodi ten wala tegen we akelito de koni ka ategen wala ka aten wodike akumasubodi bo sen we senin ki sen kola kuni sen we sen kumasubodi kuni sen wole kelitode donc we ki ila mama mankanduma do koson wala hali bara do koson o kosa no ko ku do don we kelitode kuni do o bengelema ta fam pelado yalon damnani laban kote aludo kama soron alu kelempele o korole alu mafana ne tumabe alu kelenwo ni ali kelito yala koni albake kala kuma sobodi kam mafa membake alula o koro ni kamaile mafana ne wole yele mana kake wo sinadi kamaile labrane ni kamaji mafana ne wole wo yele mana kake kamaji labrane waluta saria bera bera nodi o fempen ni aye wala leni doya o mu me bela de na wole fara abedo du mata ikomi si na fara ko si yalon kafoko wo sina kama jila bana wole si okoro kasula temiroro ko ni moye asi agurila okotere kama so wo si le afolo ko sigi ani si otekleni ani ba sa ko fa oye hakli bana wala mo iba chema wole to ko fa koni fa wala faga wole ka pen ni bwado fangala oro amasa afagani ne o damfra bo me fani fate wala fani fagate damfra bo le sini sigite oro nafra oro ka si okoro ka foko o kelito wole siri koni ka si o kelito wole siri ikobi ka si ka mubo bo sa okoro le komi o kelito wole to ko sa we mun komi ka feri wanyane otuma ka ibulo ke ka wasi oro ka wasi oro ka asa but there we kelito di koni de uri ke kuma suwodi oro fanya ngire de Kenya wala la ibe bi ngire de la wala koro o ba ka iba men kelito mti sakala kuma suwodi ni ka men kuma suwodi di se ko fana yele man ka ke kelito di kama sire wulu ulele nyale makado ni kelito le ube ma fa ni kuma suwodi be labrade kuna labra la ka ben alla sama kuma ni alla duma kuma le ma wule na kala anna sama kuma ni duma kuma nya fola wuru saka na bombo kono
oro bengelema leori oni beje mamale mtusa ulufana nyeso ne fle ni oho ikomi ka fose ka foko bra ikomi laban labra ne ka foko bra ya lon ka foko kelito wole ka foko bra okoro ka fem fadi boala ikomi banado ya mina o tura ka fari boala done utuma anda fonko abra bra utuma ni labra o boy anda fonko bra okoro fari bona kuli ni afrase ko bra okoro le ka foko kana moma anyina makulunto okoro ka braro okoro ka balaro brale ori muna kama son kama ji labana dan frabo me bra ni brate o dan frabo le bra ani brate kama son kuma den flanan le badi kafoka abadi ikomi ka abadi ikomi ka bo ta ka asari bonga ka mamu bangula oro ka abadi wala ka yodo la fa bangula e bola wole ka abadi oro andi along kuma kenya na mabodu kuma le anye laban bola dron abeke badi ka kelitori basi anka kan ka famu koro ikomi kama labra na labana angan ka lo ko adam na kamaile labra ne koro sama kwa loro andi ale boy ka ko basi o bake alike akelitori basi ni ko ka ko basi o koro ko basili ka mo frake ko ni basi o koro ka frake ala buro wole ko mi krema fenu kreye mo la biya ko lo biya men la ul keli ka keleke alukuna wole ka agburo utuma bawo kama jila brane ya damna la o ya ida nale ko duma kuma la le da kan ka ko goro ora ankele na be kan ka se kamen lo anjirema akeli to ana kuma subo ka be nyafonen teminenuma iba fembe laban ye kama jila brane ndi ya lon ko duma kuma le o di kodoma ala duma kuma ya me ye adamna la wole lane ato be kan fukana abla alabana ni don ka sama kuma email labana kan labra email labana kama labra ne damna labana yalo ko funa damna ne kama labra ne ma o kora le kama labra ne wole labara ne to be la dere na kuma subo ya tuma fuka na se labana ko ne ale te sebela ha po sebaka labana ale sebela ni bo din kene a sebeli do iro to wolo o ko son amra fo sunya yirika o do ankana anta anna kuma fo to wolu fe dia go akofo anya femfem fola akofo ko o pe sebele men ye dabola kamale colonel bolo asiama no lakrani tuma sabara di noya wole bela dana ya asenkro note afocho antuni se wo sibela fefe ka dafa oro danda kama labrane ko son o goro le kapoko akelito danda anu ambra fo kodoma ni kanadela nkonda danye ni ka kanadela mfo dabe to anola oro danda ikumi nda saka ko bandang kuni ni kanadela bedron alifoka ko dana dadi yele man kake nadi oro ikumi bandanku dana ka danda ogoro ka adana ante o jatla kuma den fladi de anya ulu jatla kuma den kilede pembe ba mo dia flaro ida befo ida sebe fana koni kanseriale la tama bo dese utuma dese duru okoro duru dondo okoro dondo sra okoro sra samba okoro samba sodon soson sodon e grande note soson ne rema soson borolo sodon okoro sodon sonson okoro sonson gbese gbende gbede okoro ko gbede gbolom okoro ko gbolom gbofo okoro ko gbofo furu okoro ko furan okoro ko furan kata onyama ha kalaba nhakilla aluka din famba be korolo ni mo ma men korolo ateta na di yigire de men anna korofola nkonko na la sona ni pempeni ibita bela de resure killing kal bela de fana nyafo ko di ko ba nye kamera kabam ala tando odi ande me kamenu nyaay o sisen anna gbenglema menu fola yani gbenglema kelen wolle yani o sudo le yani
kuni ka nyendra bla Allah ka nyendra bla Allah adu anko mantaya sariaro ni nyendra bla da mena drong afana abra ke gbe bla gbe nyama madi taba sitoro koni nyendra menu te koromam nala ulu sariya amudo nya fo koromam ante temna ka seylaw ka o ko anka wulo meli koromam nala amudo fana nya fo o ko anka wulu fana lo wala na fura wala ka fo ko labang o ko le ka fo ko labang wala labang asikala fla beri labang o iko bi nali labang wala nali labang o fla be kay bo nyandra male ko na kada kala kuma subo de mutusa oho bawo wole jatim nala kuma subo jire jire muna kama so wole fosundi oro iko bi wo sama kwali andi alabran ko labang oho ko ni o ke labane o nyama ama kede yumi adamna ne mema yodi wole kana o sabudi ko amra temi o kankoro ma kama so lawe koroma na baliledi men no site wala men kololo site kuma subo kan akona menye oro mabo o fana le nyakle o le kan bo o sama kuma le koroma mato o fana ale nyenra maledi o madom o fana le nyenra maledi lakum o fana ale nyenra maledi lanyu ladang mafo lase woni fembeni ni bela dena ye sama kuma le anko ngo benen sariya ma gbansane sama kuma nyendra ma menu wodi ulu benen sama kuma la sariya ma gbansane onote alufente muna kama soro nyendra ulu te gbengele ma menu kala sama kuma di kama soro sama kuma le koroma aha muna ta kala sama kuma di wantu ni se ka albela dena fana ke kama jiri alu kelito ya tuma okuni alu kelito ya tuma o akuma den flani na ma be na o watile kuni na banda kala kuma so di dron otuma alla kuma den flani na bam la dan o gratien bo ide se ko mabo ani mabo be kama mato ani mato wala ka ko lakun ani lanyun o be bene ko natura kuma so ma fonya klimpire bala fonya klimpire ala odi o ye fola kabe kuma sun yire talema nyendra nrane mena oro no gra sama kumari fanka sama kuma wole bulu bon pando fe yang amra alubla duma kuma la bon igomi labang ole ya ko doni labang imaye okoro ne zimba na nyirenye wala ile si iba na nyirenye ko ne ninne do na ile do mbo ikana sonde otuma mbiri ilabang oro lao we nyendra di bo adise fola ko labang ani labang kaben nyendra kumaden na kumaden flane na dama labang okoro labani ani labang okoro albela dene tol sula kafoko labang wala atodi flana o mpavo ka o kama o la kama jita kana di damna ani ko labang aha koni nakana kala kuma sori fonya klempelala o yemune di andrane fosu mena jo wole ala fankatala bo we duma kuma de kabang woro o tema fela de bo ko men ko na nye damna la ko yesama kuma de lo ro to wulu bo fankatala wora nya vro ko labang ani labi ani lajigi ani lasa ani mana ani madum aha mana amra mala kuma fo kodoman ale kuma so la i haklito kama so sebelikala kan ka janto ni atira ko nyenrale utuma narala kuma so la le ko ni natira ko masosolile atenrala la bol be fo la nyakle ni ma al be fo la nyakle la yo mi julu mana ni ko moy ka fo ko julu mana wala yiri mana ukoro ni no gra fo la kuma so ya dakuno al fladi nranyona ukoro ko amado doni alana done ko ni ko le ka ko amana kasron hakli ka fo ko amaseya ukoro amasron nalia uro we masosolile ukagane ka te ka bonnala adi hakli toro uro we seriali fonya drontere no te ni fonya te anyabola fefe andi anya to Kenya uro fonya te seriali o dosi labu lata ani lase ani labu ani maja ani mata ani ladang doti maji lako dosan nin kelingin na be kodo en kelingin hakilla ali siama nyailaro ko de gomi a kelingin foli do amadre wala no te nabla na kuma ra tete mi momo tulokan bela dina ya menale uro afoka nya mengawli sama kuma le wala le ndoni no
duma kumalu wole walale ndolno mane masa hakato anye krana namba na krana nikli anye krana namba na krana nikli wala yedon krano aha wotemin ko be jema malu yalo angongo yedam na la flalema ado anka fladam na kayiro ya aha bodo même ça labra li aha mabeleke lairindi ani lakoro matien lafunu manyaranki boni femveni alaban labranne kone ba ma fay ko radical keltori iko manyaranki ka ida ko manyaranki lafunu mafasan wala mafasan makadang makodongo makodi dokulu dotronka dobuso makele okoro makele wala makele ladese dokuru kata onyama hakilla aldini to da fam sa alu najati dolda anya ifra oro andi temi yirawla kabe kunun tama anya yiro do menon sa kuma subu balinenu kangwero antemda kuma subu balinenu kan ankaida ko kuma subu balinenu ye suflalele kanjire na menu balila kayi kanko kanyire damna tola fefe kamazron munaka bali bo kolu kelite dana kelema nyasusuma atese bisikila okora atese imagine la kafo ko kuduguduli ko besika dam flama okumate ni afen kuduguru tole dangon tola ayika ke flade musa ayika ke sabadi akoni kuduguduli ye siama ne fona de nyon fekleni koni sebeli do wala foli do kan e dana flalema okoso kudu kisi fede jugu wala wona suya siama be ikomi kisi kasa free fra ando amuru nyafo atori kangbe yirodo anyafo na kangbe yiro menode uya ata suflao kayire na men lala balili kama wole wori we balinen kododi balinen kuda amtusa menu kelen yesroma kama zona iri se fem basila sunya kelen ko ni ko sako basi ukorale ibra wo suman balinen kodota ma kano ikomi antsika ko kudugudu bo iba ko kudu atana kododi la ko ni basi iba ko basi ada kelen kododi bon fudu ukoro ka fem fudu ikomi ka yuyu ko ni ka fo ko fudu uye kodo le tala ukorale balinen kodo ibo do telenfladi afangelente akodo dila kuni balinen kuda ibo do tefladi afangelen udi akodo di ukorale afangelen masei nene ye atodi ka plana laka iko miniko se ko basi ani tete o ani sidi ubera dana ye balinen kuda de muna sidi ya mulo te ya mulo basi fana mulo kuni fede itisika mo ko fede kisi atodi fudu itisika mo ko fudu bo juju itisika ko ju kama zoro ulu kelentena na la alu yirika ko de lanya suma dan fra bawle belnen kodote ani belnen kura koni mantayala folido kuma subo balinanu yalon ko kuma subo balite kuma subo balite yeleman sido na agben yirika ni bali lute okoro kuma subo mem balina yumika atete yalo balinane koni ani kuma subo men ni aye benflale fanadi koni abalinante ikuba anya se ko gc ubalinante fifi koni nyendra male ko davra bote balinen ko wala balinen kuda alni kumaden tolte alni menu kaman be yirikado mantayala yirido bo alni menu kakan be yirikado wala alni menu ye nyo mantala tari ko alni menu sumana fengelema kokoni alla kodulu bo kuma subo benyoma tama done wala bake anye do fola yiro wole kan tuyale fasay be yirika ani ali sumana femen ma o be kakan okoni
alu dunduma mirina ndole wala alu dunduma ko dole kando meni to ulu ta teklende oro alu bona do ulu ma yorana men anya fe ka wole fo kuna bedenen kamasire ko la bo kamasire ko fo ka do jale fefe bo dan frabo me anna kane kantolte wole wode dan frabo me ngo sebeli fanani sebeli tolte wole ale kamasire kelebende bo anduna kamasire ni ne ya kala anye sela nyon famuna hal na trida ka fo ko anna sebede nduli amol fo nyakelema iko me anye sebede nu falen menkli nyona wala anye sira lanu falen menkli nyona andul falen nyona pasay basite o koni kamasire koni ante o falen na nyona ado ante atode ambanale lo nyasika bo alle anna an hakilla siri la nyona mankano ako kangmero balina nuye ilama flale di yuma ka fonya menka balina kono ni kolata ado beye ko keta balile balina nu le ko keta balina le fola ani ka ko keta jere Kenya kalafo asemfe oro na fra ko keta ko ka akalafo asemfe akagan ka Kenya menka bo atena dana sunya klema iko me atena dana sunya klema fa ko sunya irikale oro akeko irika au fola lafe ogoro ko atena dana klema asiama ne kala bo balina kono le kanjire la balili di nyama ni atuma keten kayi kumade no sinito kayi kumade ko idamna la wati ni ale tuma bali wati wala atunteben keli li halama muna kama so keli li hala folale ko atekala kadal sunya klema akala kadal sunya irikale o ko so kan yere fana ma slasi so ale la foka alul la bara sunya irika foliro ikomi ka a prefere ka kisi ka jiji ka jugu bon alane men fo kama koni wala ani bali koro tunye basa o koro le ni ale tuma mase wati ka ke peni me siama fola kleni ni dan tungara fonya kelema o ba ke ani men te balili fola ani ultuni basa foliro alukedo nyon koro nyori altuni ke nyon koro nyori woro nyabela drema lamado ni bumbum ikomi bumbum sisi fudu kisi ulu kori yalo wuli balinen kodol ledi bo nyini alu nyondo lu tuma bali boya la kadaw alu tundi ke bu okorole ni kan tuma menu double ka aluma se Kenya no kai kan damnala foka adan kelempema ikomi aye nyamen kan dumani ka dan afoto kelempema ikomi aye nyamen kan dumani okoro bumbum otunike bundi sisi otunike sigiri fudu otunike fududi wa kisi otunike kisidi ulu otunike wuludi kori otunike koridi kasrono iba ka ko bun ani sigi ani fudu ani kisi ani wulu ani kori kora lewla o kora le ni kantuma alu double kai wati jonala al double bali ya no tuni nyake kan besa nyondo koni anka ye bali le mani kuma de double nan le mani menu qualité de nation ya kelema kan yero do kai koroma kuralu kotede kamasron kuralu halni gol do tete akan o bake alla foli bali ko men fola ko ni altungara fonya kelen mendi kamulo kai wati wala ora a double ma oni a double bali ko ultu ni nyake mol manya bela dere ma utu na ya ko be abali na bali ani ko keta kenen nya men ka ani ofna tuntuna be nga al fonen bele tere wulawdo ko a dabone meire foli kan bo kuma ire lawla sanyon famu ni wora koni ni kuma gara mankana bo dron ni wonya maite ko do nyon tala te ko la tela afola le ko manga ko do alu manga bon kuda ya ko alu nte ko menu famu alu bon kuda ya ko la ni kuma kala ni mo menu te ko mena wo lu nyina manga ne da tali na kandi atali na kuma di foi yo mi to wulu fana ba tele kuma la ni rete to kamena manga ni trogoro yo igire nya la nya mekani kuma la sunya ro anna bun ani si ni fudu men fulawde wulu kuma so wele ka ko bun ani si ani fudu ani kisi ani wulu kata unyama sa andi se ka kuma ni na kaliya done kuma la sunya ro belinen ko wulu yalta koni belinen kuralu mutu sa wulu tetanadi yo ni anka fosen ko tete ani gbasi ani so ka tete okoro ka do te ko shemange okoro hal ni ko do talafladi
o teli ko kelen o be se ka sɔrɔ a tɛ wala gbasi hali ni ma a gbasi ko siaman kɛ koni e be se ka a gbasi ka gbasi koni tuma siaman ba bali bali fana kɔrɔ jate na dina bo ka fɛn gbasi o kɔrɔ tɛ ko y'a kɛ fanga la o le ko ka a bɔ koni ka a gbasi fanga la musa o la ni gbasi dɔrɔn fɔ ka a dawo ma koni ka gbasi o kɔrɔ ka ma dɛndɛn o ɲama bo sɔɔsɔ o kɔrɔ ka a sɔɔ ko siaman kɛ o hali ni ka sɔɔ fɔ suya kelen hali bi minnu o fana di sɔɔli miiriya fɔ ka a sɔɔ suya kelen yala o di sɔɔli miiriya fɔ o kɔrɔ le k'a fɔ ko alu ye balinɛ kurali de di minnu b'a dɔn kadi fila de a fan kelen o di se ka a kɔrɔ fɔ ko ni balinɛ kɔrɔ tɛ fila kala ten munna kamasɔrɔ ni an ka tɛ ni gbasi ni ani sɔɔsɔ n'an ka olu dɔ kadi a di kɛ tɛ di ani gbasi ani sɔɔ o hali bi minnu fɛ t'a la bisiki ko fɛ t'a la o di se bɛ na a ko dɔ ko n ba balinɛ kɔla t'a sa o balibali mɛn fɔla o baliko kelen ye kɛli yirika mumɛ le fɔla ka bɛn kɛli kɛɲa ma ɲɔgɔn kɔ yo gbasi ani gbasi yo gbasi ani gbasi bon sisan o kɔrɔ balinɛ kɔrɔ ni kɔla t'a bɔnɛ ɲɔgɔn ma ira dama de lɔ balinɛ kɔrɔ ani kura ali bɔnɛ ɲɔgɔn ma yɔrɔ dama de lɔ bon an b'a fɔ do kan k'o ladanɛ ka i suɲɛ joona la o fan kelen i b'o fɔ o tɛ a mumɛ kɔrɔ fan fɛn fɔ la yomi ka a tɔ di a furufuru k'a furufuru koni balinɛ kura i b'o dɔ tɛ fila de a fan kelen o di se k'a kɔrɔ fɔ bon danfara bɔ min ani ɲɔgɔn tɛ a y'o de fɔla de balinɛ kɔrɔ jate la kumaden kelen de di bali fari dɔ o kɔrɔ kumaden kelen de balinɛ kɔrɔ di a tɔ di bali fari dɔ kɔla t'a dɔ ye kumaden su kelen fila tunnen ɲɔgɔn na de kumaden su kelen fila o tu ɲɔgɔn na s'a de o ko kɛta bɔlɔlɔ fɔ s'a de o ko kɛta bɔlɔlɔ fɔ o kɔrɔ o ko kɛta tunnen ɲɔgɔn na ka taa fɛ s'a de se k'o fɔ koni balinɛ kɔrɔ kan k'o lale a kama k'a kɛ kumaden kelen gbaki de mɛn tɛ se dɔ tɛ la fiyewu i b'a dɔn tɛ ye kɔrɔ a kɔrɔ di tiɲɛ filanan balinɛ kɔrɔ balibali b'a to balinɛ kɔrɔ n'o balibali tora a ye kɔrɔbɔrɔ le fɔla kan dɔ o kɔrɔ balinɛ kɔrɔ balibali b'a to o kɔrɔ n'i ma a dugule a ye kɔrɔbɔrɔ le fɔla kan dɔ bon k'a fɔ sisan ko i kana i la nafolo furufuru o kɔrɔ le i kana na a dɔ tiɲɛ koni ni k'a fɔ ko i kana i la nafolo furu yala o tɛ bɛn o kɔrɔ le a dɔ tɛ ne o furu ye a tɔ de ka cɛ ni muso di ɲɔgɔn ma o le o de sariya la o ye k'a furu koni k'a furufuru sa yala o le ka a tɔ de a dɔ tiɲɛ ka furufuru bon kɔlata balibali o don ye a balinɛ kɔrɔ kurun kelen jɛrɛ de koni k'a fɔ le sa ko k'a gbasi ma o fan kelen o le ye alu fila ladɛnɛ kɔrɔ bumu kɔrɔ fɔlɔ de koni k'a fɔ k'a tu ɲɔgɔn na s'a fɔli di ma se s'a la kɛli di ma se bon même ma se ne ye a balinɛ de bon a sabanan o kɔrɔ ali bɔnɛ ɲɔgɔn ma yɔrɔ min o sabanan balinɛ kɔrɔ bali ɲa kasiya balinɛ kɔrɔ o bali ɲa kasiya bon an ye kurukuru mɛn fɔla nin ani jiji ani yuyu an y'o mɛn fɔla de bon yo fan fɔlɔ ni filanan bɛɛ sirata kɛ su kelen de bon n'i k'a fɔ sisan ko furufuru sirala mɛn furula o de ye furu fana la kisi sirala mɛn kisi la o de ye kisi la fɛsɛ sirala mɛn fɛsɛ la o de ye fɛsɛ la bon koni an ni se ka alu sirala bɔ ɲɔgɔn ma yomi alu basa ni ɲɔgɔn ɲɛna kiri kara o kɔrɔ an bɛna kiri kaban k'a fɔ ko kara yomi an y'a fɛ ko piri para o la piri ani para o ni a ɲɔgɔn dɔ lo a su kasaba ye hali an y'a fɛ ko kisi kasa o kɔrɔ le kisi kelen ani kasa koni alu sirala ne bɔ ni ɲɔgɔn ma koni alu gbenu alu sira ta olu bɛɛ ye kelen o la a sabanan a di bɛn balinɛ kɔrɔ a ye kɛ a di nba sariya dɔ ne y'a kala mɔɔ sera
yoro ni lona kanya sere lona kala mo sila yoro ni lona kanya karamo hakto anye karana namba na karana sise nikli anye karana andi ba sise ateme nala sona sere lona kala anna sumani men karana ko a ko yisila kala a di bon kuda wala a o tisila kala fo di fuka ke a di ukoro imunidi nala sona no nya fose faida ulubone nyomale ukoro ni alu sumana femenu ma ulbreba boli nyoma tama sitaro alu yire tekledi bawo kamaji labra fla foloma men tala folola ukoro afo ya kafoko a ko oye yele manale tala fla nan gbe folo ta nyebori kuso ukoro kafoko a iba fo nyaw kan anda fonko o tetanadi muna kama so ajatene kuma dingle ne koni belne guda uta iba ko fola dia go ya bo alone ko kuma den flale wuro akuma den folo me wori jo wole ri kamaji dukan ka so ni na ya wala kamaji woti sona ani kamaji flana ni inyon be menke wole na kala wona la kamasre blala kama so alone ka fo kuma den flale banguri nyona bo kasrondo belne kodo wo mu me kuma den glene di kapa akodo ko fayda ul bone nyomale bawo kamaji labra fla foloma men tala fola labana wodi yela wo ye yela manale tala flana gbe folo ta nyebori ko so abulo alu hakdo anyani sibe gbero ale yani bon beline kodo ni modi alabo kuma fe anya fose nko kudu yalo dinenu ni sumangara domina sen dinenu bro aba folo bana be ya fe ka dota okorole alia kudu okorole ya fofonyo alia fofo oya alia akudu oro ni afura ko kudu wole akelitori kudu wole akelitori okorole kafoko alo hakto oro ana semgo kudu ani kudu ani kudu bon sisen na tenda ka foko belnen korole yalo woye kudu le otuma o kuma so ba kala dana afro ka akudu okuni ni ka kudu ke fena ka kudu misenen sia fena yalo kudu ye fengle na ndi so fola oro kudu ye fengle ni kudu siara wala ya fe ka kudu la sia fena ili se ko akudu kuni ta fula de ka ko akudu ya fula ko akudu okoro kudu sia mba ka ala awo kama so belnen korale belnen kudale odi muna kama so kudu folo wala kamaji labra ne menye ala gbe folo laba na odi woye flana ta koro ka menkala wole akala uta ikala sama kuma die kafoko akudu kunatra kafoko belnen korale afra ko akudu so ali dinem senu ali akudu okoro ko ali ya fofo ka be tata oro anka kanka ahaklitoro dan fra bo me al nyonte oro belnen koro andi sika afo utaro ko kudu ani kudu ko di belnen kura anda fon ko kudu uta fulale ko kudu anka ahaklitoro kudu ani kudu kilente ukozo na fra ko anani okoro ka anani ko shemange oro nani foloma bo labane kamaji lema ukozo wala kamaji o lawulila sa kamaji fla kana nyombe wala kala o sebebeli tola o siri ufana onyale badi ufana onyale badi ani walon koni belnen kodo wala so na kala kudu ani kudu kurunkran ani kurunkran fisiki fasaka ani fisiki fasaka wulu nya fana nya wala ta faida wala nya fana yoro ndoni anya kamse kusube
kuni ni mo ka mantaya sarialo tamay sita re kuma anka fonya meka a lakre ne fififi namra taro aha tende amra misem binani ani klenge misem binani ani kleng aha misem binani kleng o faida amra bang kuma subo finge wala ukoro anna kuma den suya menu ko fola ka fo ko suya tanyate yalon menu ye yelemanadi faida ansone wolema kawlu nyafo yeleman balilu musa nani men fone labana faida nani wole ni musa kala dogolali do yinkali kanto andon ko ngol yal nyalema tuma be oro faida wala kuma masia wole na wulu fara la nyonka nala sona sini andi sey wuluma andi na wulu nyafo sini ni ala sona akoni menu yelemanadi anna sema nyafo la wole dori no turamo kono a yadde men kala le ka frege siaman ul basi moñe kama sere ko ni ala sonna otuma al ni jo ni ñini ngali men kala ye basite antul yalla ni jo yo so tiga bo ka kama namu kama gila brani odo fana na kada kuma tema li nyon ko do burlali odo kuma ka ya nyama ci ko li nyon ko do burlali kama suron anna basi men fola bo ni anga fon ko basi sariya men fora nyon ko do burdo wole ye kuma den folo o laban ani kuma den filana o danna yo me ni ko sen ko basi ni ko sen ko basi keli to lodi ko ni ya fe ka agbasi otuma basi boduma kuma o betene ko ni ko basi bo ibla do ben ka ke kuma den balinani o ko kuma subo balinani ora yalo akanka balilu serialta basi o ko ka pen basi ko siaman ke klendi ora andi afoma nko basi nintun ka kan ka fo ka sebe nyani ni ka fo ko kama labra nem la rona ko basi sa alukana sa kama ji fla kana nyombe basi kama sron kuma den gben folo wole men basi sidi tete kata onyama koni bawo kama labra nem tebla tema o ko sa ale bolay ngal nyakrala basi ora anna nim folale muna kama sron balinen kudale muna kuma den filale ladane kake keleni ko natrida ko balinen kodole yomi anya fo siam ko foso fosa kudu ama fo duma kuma la ama ko te sama kuma la bo kama jitoro anya siam ko buru anga buru longe ikomi yi josi fendu la se wo ima wasan wala ye pesi se ki ma buru wai wala ora adango buru o kelito bro yalo duma kuma kele ne odi ora anya flango ro anya flango buru koni anta flango buru muna anta flango buru kama suron meli belinen kuradi buru ikomi ka jike bangula ukora le ka fako buru badi ukora le utaka anka kemene ikomi ye buru ikomi bonlo ido ali buru li sambake uranda ngo buru ukora be ta buru la atafan bon sisen mo men kama sire ko kalama ni mantaya la kuma fone menu wole sila ka menu damfra bolo kalon ko kuma klente mais ni ma sariya min la clé li na yumi enyina faida abekle uro buru utale buru di kuni buru ubalina ule buru di buru ukoro nyeborli men fola we kala balina kuda tale do
kuni balnen kodo ta tisla kala woro namu idia gato buru menti ale yo jikala ba ke mo ka saba aba mo fadi ma buru fana o be adole di sabe sango ki ifre nan fi ko obama itrisi da pena wo wala ji selba finya serdi ka o be alele kama so o ba ke kala te kala yoro clean akala yoro chema male di nyum ke clean oro kan ma o kuma den clean na dan ba ma se lale nyom fe clean wala kala fa ka ma buru abre ma buru ama krama akelito nko afolito le do di boroboro do akelito le boroboro di akelito ole boroboro di kama so fuka alaba ma pale ora abake kala kuma so da fa ko boroboro mais kelito mafani kama la pourquoi donc amaka kama ji mafani do pinge ikala nkonko kumalu fosu me anakano ulnalu kama sirele kano kodoma diago yale fo kamera be o me ajirenye motisila molabla lawla amfana soro nene kasro afula ko buroburo akelito kama soro duma kumale ura diago ya fa laba mafale ura amafanya o kakan ketane atakala kama ji mafani ni kama soro na kadawdi antana nyaila kama soro aftala ka ko buroburo elebra mo yeme afula te okorale ansoro nen ka moli afula nya menkan diago ya awule afanya bededi kunni abre bankala duma kumale amanya karana baba ndikili abake kala kuma subo di oro wa akuma subo ladana ka be damna kenya lema ambe bra ke o kala makoro kunni sama kumale namra sito fe iko me anya fose nko kisi sama kumale oli kisi ana ngo kisi amanya karana baba ndikili kisi ana fuma ngo kisi abra bank wala atodi furu ana ngo furu sigi firi ana ngo firi koni ni krikri anga krikri lo te bon ko waka sron itigire bulo ko bake ukoso hali jangoro do ya bulo ko krikri masa wa krikri la na kamna tumadulla ro krikri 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 ukofe akrawo namu krawo joy ni halda bane bulo karago ko fanfalala ne ma se ko nyaay ko sobe emu karago tambo karago namu karago keli do sane okabe boso bintani bintale la ate boso lolali la kuna lolali la be jonsai bo jonsa du ni sabe profile ne ma se ko yoro de famia yalo we bola kuma fonyalo ikalo kam madam nabi iko mi kam madam nabi ukorole antesila kudala dana kanom tun ka be family hakema ani se ka kuma den kudala ladande bo mola loni ba wora kota ana fe kudala men lona o kan yele de sladi afoba luma kana wodi yomi anya gulimbule nu folanya men kambi ani telebalu ani kodofola ni anyondolu ko ma yele yi kodo men la masa babala dana amfana setoro wole ngo ne ya fose ngo ni antunka karanda na samra ba itolo safonya la ngodi ukorole kafoko iko ma karanda na juna yalo wole kra sabudi amma ban sisen kama ta sebe basite sisen anya wose ko namra doye ko ni le tunkumara otuma watini tuya sura la abraba ni tunkumara sabraba o korale watini tirate lale abraba bari
Bon, et tout le monde le sacre là, hein. Ça est même pour la journée oreille. Il y en a. Oh, Sandwa. Voilà, Sandi kuma. Bon, Sandi est quoi, il m'a dit, Fulania. Eba na kuma kwa. Ah? Eba na kuma. Eba na kuma. Ukura ko John Sandi kuma. Wala Sandi kuma. Malo nantro kuma wala. Ukura le salabara terminendo. Ani salabara wati na toro. Akodo yele manale. Alon utebra moro. Kamazron ambra fongo kungurun labararo. Hali ba kungurun kelen labara kuma den kelen fe anye wala akoto akodo de yele ma. Yala amdo fokoro ma. Ukura le kungurun ma fan felado iti sidi lama kafo kokoro exactin nala. Wala yele buna kala kungurun. Koronanga salabara wati terminando akodo menfola nanga labara wati na toro ato fola kasrono kuma ile composition abekelen woro kuma keli nyani kan anu fana sete woro anda mena mobile la utuala ola ando fana fa mna tene mame kabe ke John Sai John Sai ko le ka foko sake John Sai John Sai ko le ka foko ngwika John Sai ko longe Wasa. ngono. Ale yomi antumale sani reboy ka John Sabla yi. Amado wala. Hamande anya ale boy anya wala Sabla yi. Wala John Sai wala sa. Imai. Ukura ale sayo le fola. Koni ni atun fola damna la ka ko ni tun kumada. Ati se fola yin fana ka ko John Sa abra ban. Yala o ti fola ya, fola ma do ya. Ayi o ti fola. Wala ka ko ni tu kumara wala sa abra ban. Yala o fana ti fola. Koni munawli sila fola sa no do ya kamazo tumana tole. Na tolo nya fam. Bo kan reference system no kan yele na do benatene. Ura am practice ka wo yele machoya sila. Wole fona yele o do ka ko yele manale. Kramo. Namu. Anta mira ka ko Benjamin Mal wala ben flama tedam de la kama jima fanima. Bon. Mais yoro mena sendo anu conseil. Wol dami da nama. Mawnya. Conseil ni. Sendo anu conseil. C'est ngala tane. Bari. Oro sisen ako ka foko sendo. Yalon adikanyina yume anka fole ko sendo badi la banya jatemna inya do mena alabana ni de anya do ni boy anya fose ngo sembo yalon hali nu ale sengle ne meni kuna anya fonko sembo si c'est d'un vrai bon man yalo sendo e kelito ali ba sendo te kelito di kelito le bo se bo frado kelito boyala seme afo ya ka ko sendo anda sendo men blawdi bon ani sembo men senglen le ba senglen te abe senglen ko ni mutal fo nya bol nyoma maloni mafuli maloni mafli ko tendore maloni mafli ko ye alabane do la c'est vrai amnalo bon okay voilà kamaji nyon ko do kamen kala jo halbi mun o klene kamazron seni doni te klene kuma den plale uroni sama kuma nada ko ça fait very directly normal ta simbo
c'est bon yalon o kora le ka fo ko dula influence te do kan badi voilà kuni bawo do meni ni yedu makmali don o yedu makmali o kora le atun ka kan ka ketane ka fo ko c'est e do o sebanya bela bo kenema kama zo angu ko kama jima fane kama sere jelle atodi e sira la jelle ça va ango le ko kama jima fane sira la sira ça va kama zo ni an ka fonko a o kono le ko a ani a ya la ango ko voilà bon ni tu akara oro o kono le ça fait on est zulan kan ka kama zo afona ko c'est do on sendo tunganga sebetane sendo atunganga sebetane namra taro kama zo kama ji flatana nyombe malo nan ko kumala Pokora ni antunga bela bo kenema basantuntaro kuni kome amma bela bo kenema wule na kala kene yomi kamaji mafane ne damnala kasron no kamaji mafane te damnala atodi kamaji mafane la nyonkoro kamaji labara la nyonkoro kale boni anka afose anko anye atula kelema atunga ngala sendo normalement akanga ketane sendo oro hanna ta kwanya fla ko sendo anyo to andado kuni sebel bulu anya sebel ya normal la mana nan kula krosi atunga kan ka sebel ni joala na men sebel laba no se endo on ogoro sendo atunga kan sebel tele kuni atumanga kan sebel ni joala sendo atumanga kan sebel ni nyama tumanga kasibe ni nyama kama so wo sere ama so solale kama so ni anka fosi enko anye ni kala nyani kan abira ketane sendo kabanka do ni mna ketane wala akuma so ya bulo anse isendo akunyaro igini sembaro de kama so ni kama jite akakanka ketane asibe normalu anye normalu la tanga oro kama jima fana madam na mafiu kama so namu o yoro fana la ibsa do nya fana kama jigila barale una seben na be sebe kuma be ko ole o be to kama jigila barale le to mafala le dunye kama barale ne yoro to la ka le ma ba ka ole ma ni wala ni no le be to mafala o be to kama jigila ko sibe yalong seria ko ni yedder na ko le seria ko ye der na ko le yalong be ka no ka foko kwanye kala tane kwanye kala tane kasoro femfe na nya la parla abetane anya be fola ni joala ko ni seria ko ka ke ulemani ne ko kwanya to nema bon ifana ufana anyo ufola ka alabara ni joala afola ka alabara ni joala akoni sebeli boluma seria boluma anyen ne sebela tumate o korole seria die ne pepe ka kama labra nembo ini ala kasro unni ila kasro bu ay fola yalo we ben kamale di o menni anka anta pronunciation fe foli nya fe halbi munu labra yala ora ofana ila bara yoro yalo ale komilane di ka komin ka korea bo iswe feme ka komin fe na wala ka korea fe na men ka jam o mena kasrum iri ake ni wala nyin wala la suriel bloma ora ka foko koni tumadula anaye ori ayikara ori wati men ukorale atodi kamaji nala akotuma mena kamaji nala akotuma uyoldo aye ala kamaji bla yorona wulido wodo fana nya fone mantayado nhakila amratima wala daka ukoro ko seria mena kamasiri la bela kabafana ka kamasiri la be bo ofana no kona ale kamaji nyate ko wole ofana la bela sa kuma di fodia ale o krepele ate koro yele mana nga kuma do ibe le ta la bin
ne kuma do fana la abe ale kelendi no la bila ko le ka ko do na nyefe la do be na nyefe koni donc ni do na fana nyefe fana ta fana labi ale se yimi nya fete nko wala di ole keda ole kake mana ole kake mana antro ko wala ke bokoni aja fo sen ko ole nsaudi emaite ole nsaudi halbi munun ole ka ke yalo leni ye atfela we kama pale yoro asutode akoni ke wole adi ole ikani ni ma ale kame mu ma kumaro la kramo ibaye ole ibaye lere bi mafala kuma chama ga o ga kama jigila barabe ala aga tasbenu la kosebe finger yalo iba aye mafadi tuma mena okoro le kwa ye tumbali ya dakune doye ale iba se ko chele ba musole ira ko chele ani le drosba yala antese ka wala kolo to chocho badi ana go chele wala kedo halbi mno ale kama jikelende okoro ko musote koni ni ko se ka ko chele ye halbi mno ale lele namu akame mu ma ani ode bi nyogon fe ole ibani ode nyogon fe tuma chama ibaye lebi mafala aga kuma bola ni ani ode bi nyogon fe ka chaya ako abe komi ole koso komi ole koso voilà mais tuma chama ay sibla ta ko ole koso Wante. Kone afoka ko ole koso. Mala ni gra sibla. Tawanya mwe. Na kana so seli sile to me yo me klara ko bagade. Ole koso. Ole koso. Ne pembe sibla o be ole koso ni. Mais ole koso. Man tan sibla. On te sabe. Ole koso fetenna. Kama so hal na ye koso boye. O ko le ka ko ole. Wala munye lega mafaya. Lekeli mafadi yalo mrafo kafonko kumaden na kamasere original mo sete oro ambe o menatene ali yuba fo se kafoko kono bon mune no ke mafadi ya yalo mo tisi ko fo kamasron kayrele na alala o toyala ani fana aye malone ni bon le fana kunguru na le bo kunguru ne labaracho wole ya kamasire yelemana alabaracho le ya kamasire yelemana ale se ni ko ka foko aye tiki ya fola tumana iko me ka pen tiki fo ira foko muso le okoro le ka ko muso dom bo aye ten tuma kama ji labrane nala ko ni ka fo sen ka foko ile yalon ale lele blane pena o ka foko ile bari bon wala ale lele fana blane ala ko ale bon atuntu anye ale lele ni la sudi la ka ke edi atolo la ke amma kamasire gure bla enna kamasro oye a kamasire original le oro modese afola ka foko munako o mafana iroro kamasro asungu ne
kuni yelema men do na kansa we na la labara ale se yomi lu ye nyamenka ikalo lu jamayalane bon ni ko se ka ko iba lu fra ya kleya ka tuma atori furba to ka tuma abeke kan labara ko chelu bon wala akala o fana kala kewdi ka sondo lu jirele ye la sialane wala u ele famge bon kelu meni ni ka afra jamayalan fra klina tokan yomi ya fose ko mamadi lu wala burama lu adike kama labra ne ukorole lu ba fra klina tolukan adike kama labra ne na fra da fudu ba tolukan adike kama labra ne okuni ni adrone adike ludi ukoson tondro blalla anya ila ka foko alu anya ila franco alu imaye kasron ale lu klebele wala ale u klebele aya la bara chole bulo anala bara yoro kama zon kungurun no amra kungurun la ko fo angon kwalu te fem basi nene al te fem basi nene al bayela manatuma be ani al be fara la femenun kan hali fenkele ikomi anye mala kuma fo nyame kan do ikomi ka fo se ka fo ko kuma bon anya fo ka fo ko la kuma ani kuma la wa da be amulo damna la ya la ali la krempele la banane yalo kuma ya noro koni nim flate problem aflate problem buranya a hakli toro ni angoni be ngukra na tuma shema amina ke abe kalama ni ala sona inshallah lunja famela karam yin gali ego tuma ma cesare otuma ni yin gali tin amisen misen sembra ila na penga amba mena kundu ratin otuma ndina mamrali di kramo nasla geti angodi ilo nyari kramo almema tape Allah isra jane basite otuma basite jane otuma nyal fula alnijo jane alnijo ini braji mobalu ini jija